Hej, witam Was na swoim kanale. Ja jestem Paulina i w dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak na szydełku wykonać taką opaskę. I wykonamy ją ściegiem francuskim, więc jeżeli interesuje Was taki film, chcecie, żeby ich było więcej na moim kanale, to pamiętajcie o subskrypcji, o łapkach, o skomentowaniu tego filmu i zapraszam już do oglądania. Do wykonania tej opaski użyję włóczki od firmy Drops i to jest Snow w kolorze 87. Będę też potrzebować taki dosłownie malutki kawałek cieńszej włóczki, która kolorem będzie jak najbardziej zbliżona do tej włóczki, z której będziecie robić opaskę. Szydełko w rozmiarze 6,5, igła, markery i nożyczki. Zaczynamy od wykonania dowolnej ilości oczek łańcuszka. Ja ich zrobiłam 14 i moja opaska finalnie będzie miała 12 cm. To pierwsze oczko zostawiam, będę się wbijać w to drugie. Całą opaskę wykonamy oczkami ścisłymi. Ten pierwszy rząd przerobię w tą pętelkę, która idzie tutaj po środku, jak sobie ten łańcuszek odwrócimy. I to pierwsze oczko delikatnie sobie zaciskam na szydełku, wbijam się w to kolejne, odwracam łańcuszek, biorę sobie tą pętelkę tutaj i robię oczko ścisłe. I tak cały ten pierwszy rząd przerabiamy oczkami ścisłymi. I robimy oczko łańcuszka, rząd drugi i w rzędzie drugim, a później w każdym parzystym rzędzie będziemy łapać tylko tą przednią pętelkę. Tutaj mamy całe oczko, a my będziemy łapać tylko tą przednią pętelkę. Z tą różnicą, że w każdym rzędzie to pierwsze oczko wbijamy się w całe oczko. Czyli to pierwsze oczko przerabiamy całe, robiąc oczko ścisłe, natomiast każde kolejne chwytamy tylko tą przednią pętelkę. I zrobię tak prawie do końca, bo ostatnie oczko również chwycę sobie całe i przerobię całe oczko. Czyli tutaj na razie chwytamy tylko tą przednią. I tu mam przedostatnie i tutaj mam ostatnie oczko i nie łapię jednej pętelki, tylko łapię sobie tutaj całe oczko. I to może być odrobinę ciężkie, ale chwytam, zobaczcie, całe oczko i przerabiam je oczkiem ścisłym. I robię oczko łańcuszka i jestem w rzędzie nieparzystym i w każdym rzędzie nieparzystym będę pracować tylko na tylnej pętelce. I znowu tu mam całe oczko, a tym razem będę pracować na tej tylnej pętelce i znowu to pierwsze oczko tutaj przerabiam całe. Każde kolejne chwytam tylko tylnią pętelkę. Nie ściskajcie zbyt mocno tego ściegu, bo może Wam wyjść później tak, że ten początek będzie jakby szerszy, a później będzie Wam się zwężać, więc trzymajcie sobie to luźniutko, nie zaciskajcie specjalnie. I teraz tak, jestem w ostatnim oczku i przerabiam to oczko całe. I robię oczko łańcuszka, rząd czwarty, czyli parzysty, więc tutaj będę łapać tylko przednią pętelkę. Ale znowu to pierwsze oczko przerabiam całe. Każde kolejne łapię tylko tą przednią pętelkę.
I znów mam tutaj ostatnie oczko, łapię całe i przerabiam. Oczko łańcuszka, rząd 5, nieparzysty, czyli tutaj znowu tylko tylnia pętelka. Wbijam się w pierwsze całe oczko, a później w każdą tylnią pętelkę, aż dojdę do samego końca i również to ostatnie oczko przerobię całe, przejdę do kolejnego parzystego rzędu i będę przerabiać już przednią pętelkę. I za każdym razem pamiętając o tym, że to pierwsze i ostatnie oczko przerabiam całe. I w ten sposób ja zrobię teraz łącznie 62 rzędy. Wy zróbcie tyle, ile uważacie, bo być może będziecie robić na przykład dziecięcą wersję, więc teraz na spokojnie przeróbcie wszystkie rzędy. I tak to wygląda i teraz ten mój panel mierzy 44 cm. Zwykle jak robię opaski, to robię je na długość 48-50 cm, ale ten ściek tak mocno się rozciąga, że wydaje mi się, że tu naprawdę nie ma potrzeby robić więcej rzędów, ale już w tym momencie możecie sobie spokojnie przymierzyć to i zobaczyć, czy Wam odpowiada i ewentualnie tych rzędów dorobić. Nie ucinajcie włóczki, zróbcie sobie tutaj na końcu tylko oczko łańcuszka i będziemy już tą opaskę zszywać. Opaskę zszywamy na lewej stronie, składamy ją sobie na pół i teraz pokażę Wam, w które pętelki będziemy się wbijać, a będziemy zszywać opaskę oczkami ścisłymi. I tak, po tej stronie tutaj będziemy się wbijać w te pętelki tutaj, czyli tak jakby w tą tylnią pętelkę. Tutaj mamy całe oczko, my będziemy sobie chwytać tylko tą pętelkę i kolejna, kolejna i kolejna. Po drugiej stronie złapiemy sobie tą tutaj, czyli tak jakby tą przednią. Więc chwytam sobie od razu tą pierwszą tylnią. I chwytam sobie pierwszą pętelkę po tej drugiej stronie. Przeciągamy i oczko ścisłe. I kolejna, po tej stronie tylnia, po drugiej stronie ta przednia i zszywamy. Kolejna tylnia. Tak to wygląda i ja już na tym etapie pochowałam wszystkie te włóczki. Poprzeszywałam je sobie tutaj, pozabezpieczałam i tak to wygląda. I teraz chwytamy właśnie tą cieńszą włóczkę i ważne, żebyście wybrali taką, która Wam się nie zarwie. Bo co teraz robimy? Chwytamy tą opaskę w taki sposób, składamy ją na pół i teraz odchylamy sobie każdą z tych części i również składamy je na pół. I teraz chwytam tą właśnie włóczkę, celuję, żeby oczywiście ona była tutaj mniej więcej po środku. I z całej siły zaciskamy. I teraz ja już to zrobię poza kamerą. Przerzucę sobie tą włóczkę na drugą stronę, znowu zwiążę i igłą sobie ją tutaj gdzieś pochowamy i tak to będzie wyglądać. Tak prezentuje się gotowa opaska. Mam nadzieję, że Wam się spodoba i wykonacie ją razem ze mną. Pamiętajcie tylko, żeby mnie oznaczać na Instagramie. Dzięki wielkie za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym filmie.